Yo yo yo, ketemu lagi dengan Tayo. Lihat teman. Wah, ternyata ada penyelamatan teman. Wih, lihat ada truk besarnya di sini teman. Wow, ada mobil ambulan yang sedang diangkat pakai kren teman. Wah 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 wah. Lihat kerennya, keren sekali teman. Wah, kita naikkan di atas truk sini ya teman. Ayo, awas kita putar, kita turunkan. Hati-hati teman. Kita angkat, awas. Kita turunkan pelan-pelan. Yo. Wah. Waduh. Hampir tidak bisa ya teman. Iya, akhirnya berhasil juga teman. Wah, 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 wah. Keren sekali. Wih. Gimana kerennya? Oh, lihat. Kerennya teman. Habis ngangkut. Wah, sekarang kita jalankan ya teman. Ayo, kita jalankan. Wow, sebelumnya jangan lupa ya teman, diklik tombol like dan subscribe dulu ya. Terima kasih. Yo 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 yo, kita jalan. Wow, awas. Wah, keren sekali teman. Lanjut lagi, ada mobil apa teman? Wih, lihat ada truk pasir di sini. Wah, kira-kira mau ngangkut apa ya teman? Oh, lihat ada eskavator di bawah teman. Kita naikkan di atas truk pasir ini ya teman. Kita buka dulu pintunya. Ya, wah, sekarang kita turunkan baknya teman. Wah, keren sekali. Ayo kita naikkan pakai kren ya teman. Ayo kita jalankan kerennya. Sekarang kita kailkan ya. Awas, hati-hati teman. Bisa nggak ya kira-kira? Iya, sudah terkail teman. Sekarang kita angkat ya. Awas, pelan-pelan teman. Kira-kira kuat nggak ya? Kita, waduh, terlepas teman. Hati-hati. Iya, aduh, terlepas lagi. Ternyata sulit sekali ini teman. Oh, ayo kita kailkan dulu. Sudah terkail teman. Sekarang kita angkat pelan-pelan ya. Ayo kita angkat. Kita naikkan di atas truk ya teman. Awas, hati-hati teman. Wah, sudah sampai. Sekarang kita turunkan pelan-pelan. Ya, aduh. Awas teman, jangan sampai terjatuh teman. Wah, hati-hati sekali nih. Waduh. Sudah bisa ya. Sekarang kita tutup pintunya ya teman. Iya, sudah berhasil. Keren sekali kerennya teman. Wah, lihat. Sekarang kita jalankan ya truknya ya. Ayo kita jalankan. Kita hitung bersama. 1, 2, 3. Yo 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 yo. Wow. Awas ditabrak. Waduh. Bisa terlepas dari jebakan teman. Lanjut lagi. Ada truk apa lagi teman? Lihat. Ternyata ada truk towing teman. Wih, lihat ada mobil kecilnya di bawah. Kita angkat pakai kren ya teman. Kita naikkan dulu towingnya. Ayo, biar bisa dinaiki. Wah, lihat. Sudah terangkat. Sekarang kerennya kita jalankan ya teman. Ayo, let's go. Yo, awas, kerennya mau jalan. Wah, ayo kita angkat mobil kecilnya. Ayo teman. Wah, sedikit lagi teman. Kita kailkan. Sudah terkail teman. Sekarang kita angkat pelan-pelan. Awas, hati-hati. Waduh. Ayo teman, kita angkat lebih tinggi. Terus berusaha sedikit lagi teman. Wah, awas. Jangan sampai terjatuh ya. Waduh. Wah, sudah berhasil teman. Wah, sudah berhasil kita naikkan. Wih, keren sekali ya kerennya. Ayo, sekarang kita turunkan towingnya ya teman. Kita pencet yang bawah. Awas, kita pencet yang ini. Sekarang kita turunkan. Diesel, wah, keren sekali teman. Ayo kita jalankan ya. Ayo let's go. Kita jalankan. Kita hitung teman. 1, 2, 3. Yo. Awas teman. Wih, keren sekali. Wah. Lanjut lagi ya teman. Ada mobil apa lagi teman? Coba dilihat.
Lihat teman, ternyata ada mobil ambulan. Wah, awas kita periksa dulu. Ada pasiennya tidak? Waduh, ternyata ada pasiennya teman. Sedang sakit, coba lihat. Wah, kasihan sekali ya. Kita tutup lagi pintunya. Oh, lihat, sudah kita tutup pintunya. Sekarang kita jalankan teman. Kita bawa pasiennya ke rumah sakit ya. Ayo, kita jalankan. Yuk, hati-hati ya teman. 1, 2, 3. Yuk kita jalan. Wah, awas teman. Duh, keren sekali. Lanjut lagi teman. Ada mobil apa ya kira-kira? Wow, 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 wow. Oh, kerennya sedang menunggu teman. Wih, lihat ternyata ada truk pengangkut alat berat teman. Wah, kira-kira yang mau diangkut apa ya? Coba dilihat di bawah. Wih, lihat ternyata ada mobil polisi teman. Oh, kita naikkan di atas truk ini ya teman. Ayo kita siapkan kerennya. Kren sudah siap. Sekarang kita jalankan kerennya. Kita angkut ya, kita kailkan dulu. Ayo kita turunkan kailnya. Awas, hati-hati. Wah, sudah siap teman. Sekarang kita angkat naik ke atas. Terus diangkat teman. Awas, hati-hati. Naikkan lebih tinggi. Terus. Iya. Sekarang kita turunkan ya. Wah. Awas. Wih, keren sekali teman. Wah, sudah siap dijalankan. Ayo let's go, kita jalankan teman. Wah, awas. Kita hitung ya teman. 1, 2, 3. Yuk kita jalan. Wow, awas, hati-hati, terus jalan. Jangan sampai macet di tengah jalan ya teman. Terus jalan. Iya, wah, akhirnya berhasil juga teman. Lanjut lagi, ada mobil apa teman? Coba dilihat. Wah, lihat teman. Ternyata ada truk sampah. Lihat, gaknya sudah naik teman. Kita tinggikan lagi ya. Wih, keren sekali teman. Sekarang kita turunkan ya di jalan. Wah, kita lihat isinya teman. Wah, masih kosong teman ternyata. Kita jalankan saja ya. Ayo kita jalankan. Awas, hati-hati teman. Kita hitung ya. 1, 2, 3. Yo. Wah, awas di jalan. Waduh, ditabrak semua teman. Waduh. Kasihan sekali ya. Lanjut lagi teman. Ada mobil apa? Wow, lihat teman. Wah, ternyata ada bis basuri teman. Wow, ada gambar wayangnya juga. Wah, keren sekali ya. Bisnya panjang sekali teman. Wah, ayo kita jalankan saja ya. Ayo kita jalankan. Hati-hati ya teman. Awas, kita hitung. 1, 2, 3. Yo. Wah, awas. Wow, ditabrak semua teman. Lanjut lagi, ada mobil apa teman? Coba dilihat. Wah, ayo ditebak teman. Siapa yang tahu ini mobil apa? Ayo silahkan. Oh, ditulis di komentar ya teman. Kalau sudah tahu. Oh, benar sekali ya. Ini adalah truk pemadam kebakaran teman. Kita jalankan ya. Ayo let's go, kita jalan. Awas, kita hitung. 1, 2, 3. Wow, cepat sekali jalannya teman. Wah, keren ya. Wih, lihat. Sekarang ada mobil polisi teman. Warnanya hitam, keren sekali. Ada bagasinya belakang. Wih, bisa dibuka-buka ya. Keren teman. Wih, ayo kita jalankan ya teman. Ayo let's go. Kita jalankan. Kita tangkap penjahatnya teman. Ayo kita kejar. 1, 2, 3. Yo. Wih, awas teman. Wow, waduh, terjebak macet malahan teman. Lanjut lagi. Ada mobil apa teman?
Wah, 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 kalau ini bukan mobil ya teman, ini namanya alat berat. Kira-kira bisa jalan nggak ya? Kita coba ya. Lihat teman, kita coba jalankan. Sampai ketemu lagi dengan Tayo ya teman, sampai jumpa.